So, min Kollege, hab ich ja was verdient, oder wie? Hab ich gar nicht aufgepasst. Auf jeden Fall war diese Mission ziemlich einfach, gell? War ja gar nix. Hätt ich schon ein bissel mehr erwartet. Ja, pass mer auf, jetzt fahren mer. Jetzt fahren mer. Wohin? Was is denn das da? Perseus. Pass auf, wir fahren zu Derek. Vielleicht können mer ja irgendwann mal wieder am Perseus vorbeigehen. Und dann da mer uns eingleiten. Wow, schau mal, die Kiste noch. Der Landstalker. Geil. Eine edle Kiste. Calculating route. Was sagt er? Calculating route. Ja, der Brucey. Möchte der schon wieder? Nicky, what the fuck is this? Roman's getting hitched? The big man's hanging up his hunting rifle? More out there for you, right? More for me and you, buddy. I have to admit, that was not my first thought when I heard. I'm happy for him. Sure you are. I'm happy too. Fucking happy. Brucey's ecstatic, homie. Just, you know, kinda gonna miss him is all. He's not going anywhere. Him and Mallory are only getting married. You'll have to settle down sometime. What, you think I'm getting old? I got the ass of a 17-year-old gymnast and the forehead of a toddler, baby. Brucey don't need to settle down just yet. Sure, sure. Enjoy all that extra pussy then, Brucey. I'll see you around. Ja gut, Pussy für Brucey. Und jeder spricht vom Heiraten, gell? Allerdings haben wir grad Kohle im Schädel. Ja, aber da wird mer mal schauen, dass ich zu diesem Derek komm. Der war ja eigentlich nicht weit entfernt, gell? Ja, was gibt's denn da, ha? Gibt's da das berühmte Pisswasser? Nicht, gell? Das Pisswasser gibt's grad am Bahnhofsklo. In 100 yards, turn right. Then immediately right. Was? Da wohnt der Derek. Wo soll denn der da wohnen? Im Park drin hat. You have arrived. I told you I'm not gonna go. I'm your brother. I'm supposed to take care of my family. Hey! I'm beyond being taken care of now. Hey! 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 Your brother said you needed a hand. Looks like you need more than that. Yeah. Yeah. Cool. Oh. Hey! Wake up, you fucking junkie! I'm awake. I was just wishing you'd leave. Hey, hey, sit down. That's pretty good gear. I'm pretty high. Good for you. Okay. Don't get sanctimonious on me. Okay. Why do you do this to yourself? Because it feels nice. Because it feels better to be high than not. Does it stop you thinking? It stops you caring, which is even better. So, what do you care about? I care about getting people back who claimed I was a grass, people who used that to steal shit off me. Maybe that's what your brother was talking about when he said you needed help taking care of all the business. Sure. I mean, I ain't a saint. I ain't a man of principle. I messed up. But I tried. I made a mistake. But I admitted it. We all make mistakes. Exactly! And this guy is still threatening to kill me and my family! What's his name? Bucky Sligo. Bucky Sligo. I heard he was living in Alderney. Can you get access to police computer? Sure. Find the fuck. Shut him and his pals up. Okay. His pals up. Ja gut, des heißt, ich brauch mal wieder einen Polizeiwagen, gell? Da is er. Polizei, stehen bleiben. Hey, Baby. Schau, sieh. Get out of my face! Aber Baby, hat di da en Schlag getroffen, hä? You couldn't afford me. Ja gut. Die mag mi aa net. Look, don't touch. Halt die Schnauze. Ich brauch den Polizeiwagen. Schau, da is er. Au, ja, sag einmal. Du blöde Sau, schau, mein Blut. Pfui Teufel. Aufpassen. Alles Mörder. Jetzt, wenn ich da einfach diesen Polizeiwagen entwende, hä? Keine Sau da, schön. Pass auf. Haben wir gleich. Die fallt dir net auf, schön. Halt die Schnauze, Mann. Ja, pass auf, jetzt muss ich mal diesen Bucky Sligo suchen. Und zwar such ich den in den Polizeiakten. Langt des schon, oder? Bucky Sligo. Burgershot. Gesucht wegen Unfallflucht. Ja gut. Den packen wir uns. Diesen Saubuam. Moment. Hey, Derek. Apparently your guy hangs out at the Burger Shot in Alderney. I'll check it out. But make sure his boys are there. I want them all to pay. What if he's alone? Keep the police car. He'll see you and think you're taking him down. First thing Bucky'll do is run back to his crew. Fucking coward would rather everyone go down than him take a fall alone. Sold me out, didn't he? I guess he did, man. I'll tell you when it's done. Ich tät mal sagen, es stinkt nach Ärger, gell? Und zwar nach einem Haufen Ärger. Was echt? Ein selbstmörderischer Bulle. Allerdings bin ich grad ein Scheinbulle, gell? Ein Polizist nur zum Schein. So muss das sein. Oh, mein, wo ist dieser Burger Shot? Oh, Kumpel. So, grad noch, gell? Ah, ich seh schon. Ich fahr mal wieder durch die halbe Stadt. Damit ich mal da umkomm. Burger Shot, der, da schau her. Der Mann is einmal richtig. Pass auf, ein bissel unauffällig. Folge Bucky zu seiner Crew. Shit, Bucky. It's the cops. Go to your buddies. Ja, so, mei. Quer durch den Vorgarten. Schön. Der pflügt alles um. Und ich pflüg noch. Aber ich seh schon, der Schnellste is der Nicky. Das heißt, das sollte kein Problem sein. Normalerweise. Oh. Die schöne Ikea-Regal. Und ein Ikea-Schrank. Captain Bucky und seine Crew. Wo sind die? Ja, sag mal, Bucky, musst du durch die ganzen Vorgärten fahren, ha? Oh Gott, die sind da drin. Ja, sag einmal. Brauch Unterstützung. Officer unter Beschuss. Sag mal, wo ist denn der Doktor Kalaschnikow? Da ist er. Ich tät mal sagen, wir rammen auf, oder? Nach Art des Hauses. Ja, scheiße. Da hab ich die Polizei am Hals. Geht weg, ihr Bullen. Brauch ich nicht. Dieser blöde Bulle. Oh Gott, drei Sterne. Das war nicht die beste Idee, gell? Sag mal, wer ist Bucky? Scheiße. Ja, sag mal, da wimmelt's von Polizisten, gell? Bin ich blöd? Der Mann ist um, hä? Moment, muss auf. Oh, scheiße. Na gut. Oh Gott, hab ich erschossen. Ja, darf nicht wahr sein. Sag mal, die Mission, ist die gescheitert oder hab ich die geschafft? Scheiße, gescheitert. Das heißt, nochmal einen Smackdown. Ja gut. Hat leider nicht so hingehauen, okay? Weil mir die Polizei auf die Pelle gerückt ist. Diese Saubären. Ja, Freunde, da schaut's, gell? So geht das. Dann nochmal von vorne. Ja gut. Jetzt muss ich allerdings erst mal wieder umfahren. Hey, Derek. Apparently your guy hangs out at the burger shop in Alderney. Go check it out. But make sure his boys are there. I want them all to pay. What if he's alone? Keep the police car. He'll see you and think you're taking him down. First thing Bucky will do is run back to his crew. Fucking coward! He'd rather everyone go down than him take a fall alone. Sold me out, didn't he? I guess he did, man. I'll tell you when it's done. Pass mal auf, mir fallt grad ein, ich hab keine Weste, gell? Das ist das Blöde. Das bedeutet, ich fahr erstmal einen Umweg. Ich brauch eine Weste. So überleb ich das nicht. Hilft nix. Aber das wird, wie mer gsehn haben, ganz schön bleihaltig. Da muss ich kurz einmal die Kurve kratzen. Und am Waffenshop vorbeikratzen. Ja, sag einmal, ein Falschparker. Gibt denn sowas? Weg mit dem. Der Waffenshop. Ja, wenn ich mich recht erinnert, dann war dort dieser Auftraggeber, gell? Warte mal. Wie schaut's denn aus, Kumpel? Hat der da hinten meine Westen, ha? Scheiße. Die sind grad während der Mission da. Da wollt ich wieder sparen, gell? Ja gut, dann is gleich da rum. In einer zwielichtigen Seitengassen. Is er das? Jawohl, Kumpel. Bissel aufgestockt, gell? Schon tut nix.